Oke guys, hari ini kita menyaksikan eh, salah satu kapal yang sedang melakukan pelayaran, yaitu KM Harapan Kumekar. Kapal ini sedang melakukan pelayaran dari Kota Luwu, Kabupaten Banggai menuju Pelabuhan Banggai Laut, ya, Kabupaten Banggai Laut teman-teman. Ya, kapal ini berangkat dari Pelabuhan Rakyat Luwu sekitar pukul 12.30 siang dan kemungkinan akan tiba di Pelabuhan Banggai Laut sekitar pukul 8 atau pukul 9 malam teman-teman. Oke, thank you.